Itinagan ti Ama. Napalabas, bayat ti panagsarsarita da Don Leon ken Mayora Chona. Kilat nga day mawag iti Don, ket adday pakamuna adakes adamag. Banag anakarkaron anang rubrub iti pungtot ni Don Leon. Iti sa bali abangir, napan ni Mr. Wong iti simbaan, ket iti panagsarita da ken ni Padre Simon. Nadakamat da ito iti may papan iti inaramid ken kuana ni Don Leon, iti naudi apan naggranada sa jay. Kabayatan na, mariribukan ni Don Leon namang pampanunot na anya tirumbeng nga aramiden na, tapno marisot titimpuar aparikot na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Anya ti masapul mo, Mr. Wong? Takas ka di, kumustahin ka, Don Leon? Mr. Wong, patsek nga adda pa ka inaigam kadagiti mapaspasamak kita. Malaki po, Don Leon. Kastamat ka na rin makakan ka idi sa kata kasta sitwasyon. Nuti ko namkat nagbaligi ka. Nagbidot ka, Mr. Wong. Urayam no anya taramide! Pinibat talakakan ka, Don Leon. Ang palpalikot ka lang alutan, natulad ka pa ilang at ipangta. Amamunag, Mr. Wong. Saan nagpatingga iti pangtalaen? Amom akabailag nga ramiden no anya timbagak! Magamo ka, Don Leon. Sa ganak na lo, doon niya manalamidem. Bye. Ti ayop Mr. Wong. Talaga, asor-sor nanak. Nyamjak itulok. Saan asyak ti pagay-ayaman na dito'y mismo at teritoryo? Ay na, Monica. Sigurado ang makaungat ni Papam no rumuar ka. Awan anyaman na kanyak, Yaya Ising. Kanayon mat nga agungat ni Papakat. Ha? Kan may sa, awan matidakas nga ramidak. Mapanaklay di simbaan. Ay unay kan aya balasang ko. Saan ka di anatangkan ti ulom Pang-asim. Saan anatangkan ti ulok, Yaya? Kayat ko lati mapan iji simbaan. Tapno makaaliwak saya. Ay. No bilang tadamaganda, no napanak. Ibagam ti agpaiso, Yaya. Iti kasta, saan da ka akaungat? Napalalo pungtot na, Maximo. Nadlaw ko na ita panagsalita mi itay nawakak. Boss, saan niyo kumaunay? Ang mga nun yung tukik di ti mapasamat. Di kagtarag, Maximo. Amo kalalamitek. Jakla kayat ada masayang kung tawa ita. Sikat maka mo, boss. Ngamkas ka na yung nga ipalagip ko. Narigat magbidot kayo. Tama nga nun yung tukik di ti mapasamat. Saan to mapasamak na ita, Maximo? Ngamin, nanadak. Sana kas Don Leon nagdala sudos launay. So kita, agpalpalikutan. Ket lumbang lanay unak pa'y palikot na. Tapno at-ata agabulito. Apay adi mo linapdan? Linapdak, ma'am. Imbagak nga rood nga amangan no makaunget manen ni Sir Leon. Ngamrimor lata. Awan ka no matidakas na iti ipapan na ijay simbaan. Ay, kan panagkunak, nakita mo't ni Sir Leon itay rimwar ni Monica. Anya, day tati agpaiso, ma'am. No nakita ni Leon a rimwar ni Monica, kat awan ti inaramid na, delikado nga rod. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ma'am Chona? Amang ano anyan tuket di ti aramidan na ka ni Monica inton agsubli. Kat day tati nakabutbutang ising. Amangan numarubruban ti pungtot ti aman. Gapwedar aramidan, Monica. Padre Simon,
Sigati makamo, no kasano nga agpungtot ti amam. Amom, no niya ti kabalan ng aramidan. Takas itinakunamon. Uray dalaminas mo san titakyag mo, idi nakapungtot. Panakunak saanan amalapdan pahay, Padre. Sigurado amaduktala kung ti anyaman nga ilimlimot kanyak ni Papa. Kasanon, no bidot gayam ti atap mo. Jakpat siya na nagbidutak, Padre. Takadagiti mapaspasamak ita. Ininutan amaduktalak no anya at talaga ti pudno nga aramid ni Papa. Kastoy ti makunap, Monica. Saan arumbang nga agatap kalatan? Laglagi pa nga mam jay. Ket uray niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw dayta akinapudno? Amok dayta, Padre. Iso nga rod akayat ko amaamuan no anya ti palimod na. Tano bilang dakas ti aramidan na. Mailintag ko. Tiyamom siguro, kat saan pa'y lang nga nakataron kanyak ti aminan niya. Aging ka dito San Bartolome. Ag dinamagan niya at dapa kay naiga kiti napasamak nita. Amo, sausaulahan na ita. Awan, di mahalat ang ebidensya. Tapinuka umiaminan. Sigurado ka? Ulen, amo. At yun na kumamo. Talagang awan ti uray basit nga ebidensya na alada. Iswasaw-saw lang di pag nakiraman tinagan niyo. Hala, Huston, di ka nagpalawag. Bilinem kiti na imbag dagiti tao tayo dita. Kalpasan na, agsoblikan dito'y San Bartolome. Makita mo na sino ita may walwalagawa gada pa kay naigan na ilikal tloka, ipisal batol. Kulak tumat kan ka. Imposible awan mo Don Leon kadagiti mapaspasamak. Ada nga ita, hininutan lumlumwal dagita kalukuan na. Kaslagun gundawayan yun sakit di dahito yung mapaspasamak. Tapno maimamaga na karkaro ni Don Leon, Mr. Wong. Ha? Sao-sao pa'y lang ti amin. Awan pa'y ti ebidensya ang nakalap. Isaksakit mong samat ni Don Leon. Hepe? Hepe, no isakit mo man Don Leon. Saan mo kumama ti padlaw launay? Ha mga ano iso awa na solsolbal yung kaso dito San Bartolome? Kapot ay imbis ti liwan nyo. Saan? Tapol protektalan nyo dagiti manakdakdakes. Nagturag ka na ng ibagay tikas jay, boss. Hali ako mapagbut nga Maximo. Ha! Sana pa yaman mo, Mr. Wong. Iso saan lumbang, kanyang daklatan. Pudno day ta, boss. Amok dagiti kabalang aramidan. Talakamat! Kat no siya makaungat sa pale, Maximo. Ano ka ba kalamidan, hasanda pa ay pagalupan? Ang ti pagsayatan na ita, boss. Iso ti mapaspasamak ka ni Don Leon. Naku namon, sigurado ak nakalkalo agabulido na itay. Tapno din anton mapagsusolo talamidan na. Naimbag ta saan ang nagsasao ni Papam. Nga uray ka na ayon ka arumar itan Monica. Imbagak matankan ka, Yaya. Aramida kon, no anya ti kayat ko nga aramidan. Ngampang nga asim balasang ko. Tagan nagkalat ako ma. Amom at siguro no anya ti kayat ko asawan. Yaya, Kasla anak kamutan. Iso ajak kayat nga dadakes ang mapasamakan ka. di ka agdanag, Yaya. Kanayon nga ganadak. Diyak ngamin kayat nga dati dakas na mapasamak. Tama nga no saan ko ang maarami ti planok. Ala, umay ka agmeriendan balasang ka. Apag isaw, tanapudot pa'y jain lutok amakan. Kinapudno na Mayora. Nabayagan na kayat kayo akasarita. May papaniti daytoy. Anya dayta, hepe. Saan mat siguro may limad kada kayo ti sao-sao? May papan kini Don Leon.
Saan ko apatyan dayta, Hepe? Mayora, Asawak ni Leon. Kat no addaman makam amo iti husto ken kuana. Siyak dayta. pasensya kayon, Mayora. Ngamawan ti plano kamang sa retreat na yon. No awanan ti damagam, Hepe. Mabalin ka di apanawan na kundi ti opisina. Ado pa'y ngamin tinasken nga ramidak. Pasensya kayon, Mayora. Permission to leave. Sige, mapankalatan, Hepe. Talaga nga ipagpakitam kanya kung ti kinasukir mo. Papa, Tiyambom siguro. Kat saan ka abilbilangan na niya? awan ti dakas nga aramidak, Papa. Siguraduhin laing, Monica. Nakaraman kan kanya. Kat sa anak nga agbabawi ang mangulit iti panangkabil ko kan ka. No agaramid ka iti tiyak makuston. Di nagsubsubukan, Monica. Kas itinakunakon kan ka. Amomon no kasano amakaungatak. Di naklaingan padpatasan. Nakasarita ko ni Mayora Chona, Simon. Ket, anya ti kunana? Awan ka no ti dakas nga ramid ni Don Leon. Natural lang nga sakit na ni Don Leon. Taasawa na kat nga rod. Mawatak mat kiti dayta. Ngem no maamwak akal kaluban na ti madi nga aramid ni Don Leon. May raman lakit di iti posible ang mapasamak kini Don Leon. Narding. Awan ti pilpilyen ti linteg. Amum dayta. No asino dagiti nagbasol. Rumbang laeng amadusa da. Nakita mo, Monica. Kunak tuumot nga minken ka. Saan lakit di akayat ni papam ter aramidem akanayon ka arumwar. Yaya, Naimbag ta di nakakinabil manen ni papam. sinaga na akon dayta, Yaya. Anya ti kayat mo asawan. Kanayon asagsag gaak ti panang kabil na kanyak. Tano mapasamak dayta. Jakton mas daw pay. Ay, anya amot taon. Kunak lano agnanayo nun ti kinatalina ayo asang a pamilya. Ngem kela at manen ang nagsubli ti kinariribok yaw. Patsak kagat atapon kan ka ni Hepe. Sigudan niya gat atap kanyak na jay. Gamawan ti bibiyang ko. Sa labale, tawag tumot lang ti maala ng ebidensya. Oh, Di kagdanag, Jonah, tasyak ti magam mo. mabuto nga Leon. Ang mga noanyakit di ti mapasamak. Siyak ti magam mo kung naglangaro din. Basta agtungpal ka kanayon iti amin niya baga. Tapno awan ti parikot. Oh, Ala, potbentan ti saritanta. Tasin na ay kamanin asin na ay. Kaya dapat tarabitan. Bye. anya mo ti kastoy. Nakarkaroon nga agdanda nagakita. Amok, saanan asinsin ang daytoy ang mapaspasamak. Dandani akon itayan da Mr. Wong. Nas ka na makasaritak ni Mr. Wong. Siya ka mismo ti mga mo iti amin a detalye. May papan iti nasarita na kinisimon. Apaya di na in report ti napasama kadakwada kini Don Leon. Aday tanti balay na. Ipaigit kong dilugan na. Ni Maximo ti adda dita gate. Sabali ti panangkita na kanyak. Ngamawan bibiyang ko kankwana. Ni Mr. Wong ti gagarak. Saan nga iso? Naimbag nga oras mo, Maximo. Kasama, Tepe. Anya ti masapol mo. Masapol ang makasaritak ni Mr. Wong.
May papanitian niya, Hepe. Sana nanas ka na damagampay, Maximo. Pastor ka nakkuman. Ladingitek, Hepe Salvador. Ngam no di mo ibaga kanyak, no niya tigagaram iti boss ko. Saan ka nga ro na pastor ka? Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo. Ibagam tigagaram, tapno makastrak ka. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Inawagan ni Mr. Wong ni Don Leon ket nakarkaro a sinurdo na daytoy. Banag anang iduron iti Don tapno ipangtana ti Inchik. At adangaroda na pinanunot ni Don Leon no anya ti rumbeng nga aramiden na tapno marisot ti rimswa aparikot na. Iti sa bali a bangir, kinasarita mo't ni Hepe Salvador ni Mayor Arrogante, may papan iti may padpadamag apakainaigan ni Don Leon kadagiti nasarakan na droga iti kabangibang nga ili. Iti may sa agundaway, napan ni Hepe Salvador iti pagtalngan ni Mr. Wong, ket ni Maximo tinakasarita na itayan ti gate. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Naimbag nga oras mo, Maximo. Kastama, Hepe. Anya ti masapol mo. Masapol ang makasaritak ni Mr. Wong. May papanitian niya, Hepe. Sana nanas ka na damagampay laeng. Pastor ka na kuma. Ladingitak, Hepe Salvador. Ngam no di mo ibaga kanyak, nanya ti gagaram iti boss ko. Saan ka nga raw da pastor kan? Anya? Nalawag mo't siguro tinangig mo. Ibagam ti gagaram, tap na makastrak ka. Una yan. Naturturay pa'y gaya man ita ti bodyguard. Ngam iti mismo a boss. Araramidak lang ti trabaho, Hepe. No di mo kaya't nga ibaga ti gagaram. Saan ka makastrak? Nalawag mo timbagak ni Mr. Wong tigagarak. Saan kat asika a bodyguard na laeng. Insultuan na ka di. Apay, maininsulto ka ayan, kat pudnumat a bodyguard ka laeng. Ayop ka, Hepe. No asutan tapaltog mo, siguraduam nga iputok mo. Tanusak tinagasot, siguraduak a maidasay ka ditoy, Maximo. Anya, nagturad ka na nagsaw iti kasta, Hepe Salvador. Ibagbagak lang ti agpaiso. Isuano agin aasot ka laeng, di mon ituloy, ta siguraduak adakas ti mapasamak itamat laeng. Hepe Salvador. Maximo! Kanya mapaspasamak dita. Asino na ita? Adda ni Hepe Salvador, boss. Panano na, Maximo? Oh, nangag mo timbaga ti amom, padanunen nakano. Apay akas na ti panang kikitam kanya. Adda ka di kayat mo kay paga. Papa, Anya manen ti kayat mo ang mapasamak, ha? Monica. Anya manen ti pampanunutam kontra kanya. napalalon samat ti panang dillaw yo iti amin at ignay ko, Papa. Sa balik ang aminan. Kaslasaanin asikan ni Monica ng anak ko. Sa balin ti aramid mo. Kanayon apal paliiwam ti anyaman na bitot ko. Kunakman no perpekto ka, Papa. Apay madanagan ka ita. Nga amangan no adda mapaliiw ko abidot mo. Nagaskas daw sa data. Kaslakid din at tanam nga adda maaramid mo abidot. Posible. Apakadugtalak itipod no nga aramid mo, Papa. Adulamin na sasawem. Sumardeng kan. Ang mga nonya pa'y ti maaramid ko ka. Tanda ni tutupak itay ni Hepe Salvador, boss.
Ngam pampanunutak lang amin nga mga ano niya ti mapasamak. Husto lang di mo tinutupan. Kanibilin ko ken kaita, Maximo. Sa lumba nga da mapasamak madi nagbagitan tayo, hepe. Tsakaya, Boss, nas ka nagbali na dalos imahim, hepe Salvador. Tsakaya at adda diyo pagkinawatan. Tamangan pagpupudutan na tayo manhen. matungpal, boss. Inton sumaluno may manan dito, hepe. Pastel kam lata, ha? Sakton makamo, nagpambalak, wano saan. Kinapudno na, Padre. Matikawak muntad. Tsaka muna niya ti rumbang nga ramidag. Mayora, Saan nga ginaawatan ita dagiti agamak? Jak amuno asino kadakwada ti rumbang nga ayunak. sana ron ba nga daayo ng kadakwada, Mayora? Naskan nga talinad kay titenga. Awan ti ure asino nga ayo ng kadakwada. Tanong mapasamak na ita. Dumakal lang ti parikot. Padre, Laglagi pa asikat ti silaw ti pagtaengan. Sikat ti rumbang amang ranyag iti dalan dagiti kamang ti pamilyam. Kat madamay sang inayunam kadakwada. Sumipnget ti silaw ti dalan ti sabali. A posible amang itundakan kwa na iti kilo adana. Patseka di mo kaya ti kasta, Mayora. Husto akadi. uwan, Padre. Saan ko akayata mapasamak ti kasta? Iso amati kawak. Aramidam ti pagrabangam kas ina, ken silaw ti pagtangan. Kat patsek amay linteg ti amin, Mayora. Agam no damat ti kanunungam. Jakla kayaten asaritaan, noan niya ti posible ang mapasama. Sa anak nga agpakalain, Monica. Ngam kapintasan no saan mo apagungeten ni papam. Amangan noan niya ti aramiden naken ka. No bilang laang yaya. Ad-addan ama panagnagkak ti kayat ko aduktalan. Monica, balasang ko. Saan arumbeng ngaglablabos ka? Amangan no si kantumot laeng ti agbabawi. Yaya, Saan asinsinan no makapungtot ni papam? Kabailan na nga aramiden ti amin. Isuasaan arumbeng nga abuswem ti panakaawat na. jakman amo yaya. Ngam talaga asabali ti agparparik na kanyak. Kaslad dati sana na saya ta mapaspasamak. Kaslad dati kinapudno arumbeng la amaamuak. Ngam jakmat ammo noon niya. Iso day tati kayat ko aduktalan, yaya. Amo, nas kaya na matimplan dagiti kemikal nga da iti kabarbaro a bodega. Amangan no masayang dagi jay. Amangan no saan tayo apakairanudan. Anya, Medyo nabaybayan yun dagi jay. Gaputa makumikom kayo iti aramiden nyo kontra ka ni Don Leon. Sana nga mo dagiti agtabtabaho, kabalbalo bodika. Saan ka di, Maximo? Saan, boss? Ora siya. Saan pa nagpakpakita kadakwada? Lokas tangalod. Hawagam itamat langit, ha? Ibakam logyan da nagalamid loga, tapno may walasan. Areglado, boss. Itamot lang. Patsek nga dupay ti sabali amadmadlaw ni Monica, ngar aramidan ti amana. Simon, iso akas jay asanda nga kingkin na awatan. Narding, Banag pagparparikutan matan ni Mayor Arrogante. posible dayta. No kasta nga rod, ni Monica tinasken ang makasarita. Sarda nga ako ni Mayor, tapanag kunak, awan na pulos ti maalakan kwa nga impormasyon. Narding, Nasaysayahat no ni Monica ti kakonsabos ko. Tama sigurado, ado ti maited na kanyak nga impormasyon. Rimwar ni Sir Leon, ma'am. Ngamadlaw ko ang makaungungot manon. Kat ni Monica, sa dino ti ayan na. Adda siguro ijay. Ha? Isun samot di rimwar ising. Ay, jak mo mayura.
ti amok kat adda ijay silad na. Ay, anyamot na ni Monica. Sa di naman nga tanti papanan na. Ayusan, boss. Mangrugida ni tamit lang. Lasayat. Patsak makasubot tayo dakkel pukaw tayo. Apa ba nagbalinan loga dagijay kemikal kat malakon. Sigurado na ita, boss. Gamnas ka na ganat tayo. Napuro titan mata dagiti poles. Kadagiti agal alamid may kaniwas dito San Bartolome. Nang lola Hepe Salvador. Katkas na kunakon. Tas ka na ganat tayo. Tapno awan lomswa palikot. Kasta talaga timbilin ko kadagiti na wagak at tao ijibuday ka, boss. Diyangamin kaya't nagparikot kayo no bilang lang. Nasayado kas tabak si mo. Monito lamida. Tapno mawan dakos no bilang atatakas mapasamak. Ang mga nagsublimot la ang adagos ni Papam, iha. Ang mga makaungot na ijay no di nakamasangputan ditoy. Di ka danag, mama. Ang sabliak mo't laang. Ngam na bilang laang. Nakasagana ako iti anyaman nga aramidan ni Papa. Iha, saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Ibagbagak laang no anya di maliklik na, mama. Di nang siguro mapabason. Ay, anyan iha. Talaga ka di adi na kundenggan nga inam. Saan nga iti kasta, mama? Iso na laang tararamidan ti amok arumbang. Kak itulok na ang tultuloy di anyaman ama di ama paspasamak. Panagkunam ka di kat adadakas nga aramidan ni Papam. No ita, saan ko pa'y ama ibagada ita, mama? Agpanunot ka kuma, iha. Pangaasim. Day tala ang tikid-kid dawakan ka, anak ko. Kinapudno na Monica. Kinasaritak matkat ni mamam. Padre Simon. Inaklon na amati ikaw itaakan ito. Iso ka no ti maipit. Gapo iti saan nyo pagkinaawatan iti amam. No kanyak laang. Saan arumbang apagparikutan nak ni mama, padre? Nalakak lang akasarita? Apay nga rot adi kag kinaawatan iti amam. Gaputag dadatang at damading araramidan ni papa, padre. Monica. Dayta ti pamatik. Kat dayta tinaskan apanat nagak. Ninardig ti simampet. Apag iso ti kaaddan di ti simbaan. Kaya't nakamakasarita ni Narding. No ita, Hepe. Awan pa lang ti sabali nga impormasyon ang maipaay ko ken ka. Ngam di ka agdanag. Ikarik ano adama amuak. Awagan ka adakos. Agyaman akno kasta, Monica. Saan ko nga minamalo ko itinam? Madlaw akaluban na ti anyaman nga aramidan ni Papam. Anya? Kayat mo ka di asawan? Nga addaam mo ni mama? Mamatiak nga daam mo ni mamam. Iso na lang tadi na aklunan. Nulabsan pa'y kadin tagsarita. Amangan no ni mamam ti protektor, iti may kaniwas ngar aramidan ni Papam. Anya? Iso asapay la kuma, tamatulungan na. Mabit lang, Monica. Adawag ko. Sungbatak pa'y. Makagura na. Ngam sapay la ko ma, ta sana mapukaw, di pa nagtalit mo kanya. Ipamuspusam ti amin. Tapno mapudas ti gurakan ka. Ibagayo lang nga mo, nanya ti kayat yung aramidan. Sigurado masaanen ang manayunan ti parikot asang sangwag ita. Amo. Dumaaramid mo tayo tapogi. Posible ang mapunas ti gurakan ka. Kat malipatak ti kinamaag an aramitam. Nyam no saan mo amaramid ti kasta. Ladingita kay paga. Agtalinaed akagura ka, pogi. Kakadwa, palawlawan yung ti lugar. Agtignay kayon. Da kayo, itiday dya banda. Move! Kat da kayo, sumurot kayo kanyak. Ngam agsipot kayo lang. Sigun itinaawat ko nga impormasyon.
Delikado kano dagiti armado nga adda ita-iti dayto a lugar. Nupudno tinayawag kanya nga impormasyon. Sigurado adakkel ti maitulong na kada tayo. Tapno maduktalan tayo. No asino at talaga dagiti kabusor tayo. Isong agsipot kayo kakadwa. Maawatan nyo. Wan hebe, matungpal. Jack kayat nga da maisagmak ha. Men! Kumlab kayo! Nakadlawan dagiti kabusor! Kumlab kayo! Agbaligi nga ta da Hepe Salvador, iti dayta nga operasyon da. Gagayem di uliwayan adenggen, tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika, ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.